Big up Jammiwood Entertainment. Tell a friend to tell a friend. Yuh subscribe yet? Hit di subscribe button, leave a comment, like and share. Peace, I'm out. Yeah. I memba what old people used to say. Don't follow friend. Don't follow friend. I memba what old people used to say. Yeah. Don't follow friend. Don't follow friend. Mi a warn yuh. Yuh better listen. Yuh better listen. Listen, 'cause dem will find yuh missing. Friend nah tell yuh when dem hot. And any tick of the clock. When time catch up on dem and dem get shot, they ain't coming back. Some a dem friend yah worse than yuh enemy. Check dem energy. And that's just one scenario. But life ain't no game and ain't no merry-go-round. So don't follow friend. Don't follow friend. I memba when old people used to say to me, yeah, don't follow friend. Don't follow friend. I learned the hard way. It's the best performance of my life. Feel like I was rocking on Broadway. I learned the hard way. 3 years behind bars. 3 years behind bars. And a war in there, and I got a few scars. But when I touch back road, my girlfriend changed the code. She have a child with my friend who set me up in the beginning to get my girl in the end. Then he replayed to me what old people used to say. Don't follow friend. Don't follow friend. Don't follow friend. Yeah, we got to stick to family. Nuh haffi be blood related, but a family. No friend to me now. Don't follow friend. We don't follow friend. You have to be a family. Have to be the family, nah, nah. I learned the hard way. I learned the hard way. Don't follow friend. Don't follow friend. Yeah. So yo, yuh know seh wah day mi meet, yuh know seh wah day mi meet a girl. Deborah, yuh know Candy daughter. Oh. Candy weh live round a big house, man. Oh, yeah, yeah. Par wid Pinky deh. Right, bumbo, yuh know seh Pinky, yuh know seh mi like dat girl a long time, mi like her, yuh know. Who, Pinky? Yeah. Bwoy. Mi did a look him all time still, but nuh want mi a money man she want, but mi deh wid di friend still. But guess what? Deborah think mi a scammer. 'Cause him seh a money man him want and stuff, and him seh him want money man. Dem seh mi a scammer, but mi nuh really so up inna di ting, yuh see mi? And so nuff a dem girl dat, and yuh know, dem nuh want di man dem weh a work di honest bread. Weh a work 9 to 5. Yuh see mi? Yo, yuh know seh a wah day mi meet a nice girl. She name Deborah. Yuh nuh memba Candy daughter? Di likkle black one. Oh, yuh a talk Candy weh have di likkle black daughter deh? Yeah, yeah. Weh par wid di girl name Pinky. Weh wear pink hair. Yeah, she mi a talk. Oh, yuh know seh a long time mi love dat girl deh. But she nuh want mi. A money man she want. Mi deh wid di friend still, but di friend think seh mi have money. Because a scammer man she love, all a dem love money. None a dem nuh different. So she think seh mi a scammer, so mi tell him seh mi a scammer. Mi a nuh really no big scammer, yuh know. But, yuh know, mi tell him seh mi a scammer, 'cause I love scammer man. Bredda, don't eat off mi food, no. A long time mi seh mi a watch yuh, yuh know. Mi nah eat off, man. But anyways, gwaan eat some more, man. But anyways, mi a tell her seh, yo, di girl nice still, she cool so far. By di way, yuh a chat bout yuh love her Pinky, yuh nuh have yuh woman. How yuh fi deh love other woman and yuh have yuh woman? It nuh easy. So wah happen to Susie from down di road down so? Susie nuh thief mi money outta mi account, man. And gone a Panama wid Popeye dem. Eh. But bwoy, yuh nuh find di thiefing girl dem though. But yuh nuh used to jump fence and go look fi him. It one a di clothes. I'll tear out mi trouser scratches. Mi nuh understand. Sometimes yuh used to tek up yuh 100, 100 dollar dem go buy bag juice and something fi yuh and so. Bwoy, mi nuh know, yuh can find some thiefing set a woman, man. I seh yuh want salt. Bwoy, coming like a set dem set mi fi find dem. And dem set thiefing girl pon mi. Well, yuh know seh mi have a new girl from Trench Town. Him, mi meet pon di app. Yeah, man, just she fi come in and now. Mi and her all a talk and see if it can work, yuh see it? Yeah, go on di things, man. Yuh nuh soft. Yuh think yuh soft. Yeah, so anyways, when yuh mek we go pon di ball ground? Today, Saturday. A long time mi nuh kick two ball now. Can we kick two ball later, man? Later. Indeed. Wah gwaan? So about 2 months now, mi and yuh inna relationship. Watch out. For dat yuh check. So, weh yuh feel bout di relationship? Alright, this far. Oh. Weh yuh feel? Well, mi feel great fi know seh mi have yuh by mi side. Mi have yuh inna mi life, yuh know. Nothing wrong with that. So yuh plan fi do fi di day? Well, gwaan chill wid yuh. Likkle more, mi and mi bredrin a go pon di ball ground, go kick two ball. Same way. And mi bredrin man, him a come from far, man. Long time mi and him a call. Him name Bob. Oh, Bob, same dat yuh fi seh, man. Dat good, man. From a Bob, mi nuh have nothing fi worry bout. Wah gwaan? Mi deh, mi G. Everything good? Morning, yeah, deh, no? Deh, mi deh, no, mi see mi come give all him. So yuh deh pon it? Mi a go finish do weh mi a do outside here. Yes, babes. Alright, Bob, take care. Yeah. Yeah, man. Well, yuh better, man. Still, mi nuh come really come fi time, yuh know, mi just come fi hear yuh, 'cause from when mi nuh see yuh pon di ball ground, mi a wonder wah deh gwaan. Oh, a true mi and mi B lock down, man, yuh see it? Yeah. Haffi spend some time wid her. Yeah, live life, bwoy. Anyways, a pass through, mi just a pass through still. Yuh good otherwise? Yes, man. Alright, mi a come go back pon di bredda, seen? Yo. If a nothing, mi a come kick two ball later, yuh know. Yeah, man, yeah, man, a just something pon di bird. Yeah, man. Hello. Yeah, bro. Wah gwaan? Yuh know seh mi deh pon di West End side, which part yuh deh? Oh, yuh deh pon mother? Oh, yuh up pon mother still, although mi nuh think yuh waan go. Matter of fact, yuh tell yuh mother bout mi? Bwoy, memba seh mi a just one upcoming scammer, yuh know, so mi nuh think yuh a go waan tell yuh mother bout mi, but she need fi know, yuh fi tell her bout mi. Anyways, mi just a call fi ask yuh, 'cause mi deh pon di West End, so mi think yuh deh nearby, coulda link up, but anyways, gwaan do weh yuh a do. Wah gwaan, mi general? Bredda, mi nuh inna no healing wid yuh. A yuh mi come, a yuh mi a look fa, yuh know. Yeah, look fi mi. What kinda style dat, bredda? Yuh fi deh go a beg woman kiss. Yuh idiot. Mi a beg woman kiss? A mi phone mi deh pon a hear people dem a talk pon it bout it, kiss mi baby, and mi did a repeat it. Yeah, yeah, yeah. Bredda, mi nuh a friend charge yuh. How yuh waan kiss woman? Mi nah. Yuh ever see mi go ask woman fi kiss? Yuh ever see mi ask woman fi kiss? Mi nah ask woman fi no kiss. Yuh see yuh, bredda? Yuh see yuh, nigga? Yuh watch how yuh a do. Hey, bwoy, what? Hey, bwoy, what, boss it? Yo, yuh, don't move, yuh know. Just wait till mi come back. Yuh continue chat up yuh mouth. Yeah, gwaan, man. Yuh nuh see seh yuh haffi run? Mi, a right yah so mi a tan till yuh come back. So yuh come wid anything yuh waan come wid. Bwoy, man. An tell a fool deh. Yuh come yah so mi buss out him head. Oh, yuh gone. Please, man. Wah gwaan, babes? Wah yuh look so? No, mi bredrin a one piece a fight, man. Which one a dem? Bob. A lie. Wah gwaan? One piece a war. Him woman nuh go tell him bout mi a beg har kiss. Yuh a beg har kiss? Eh. Yo, right now, a go back, mi nuh waan go back a prison again, no. Calm down. Wah happen to yuh, man? Yuh nuh need fi go deh, so wah gwaan? She just get up a tell lie pon yuh so? Wah gwaan? See yuh nah talk, wah gwaan? Bob nuh just see yuh and just come at yuh so, mi know Bob. Di next ting, yuh a talk bout prison. Yuh ever go a prison yet? Babe, mi never go a prison. A dream mi dream seh mi go a prison already. Well, it nuh beg fi dog, yuh know, but yuh nah go deh so. Wah really gwaan? Alright. Di other day, mi deh pon mi phone and see some people. Yuh know dis ting weh a trend? Oh, kiss me, baby. TikTok. Yes. Live chat, yeah. Yes, so some people deh pon live. And one a dem a seh to one girl seh, "Kiss me, baby, kiss me, baby." And mi did deh a repeat it. And it di girl hear. And she a pass and go tell him boyfriend seh, mi a beg har kiss. Hey, serious? Eh? Just like dat? And mi a fi mi woman can get whole heap a kiss from har. But it look like seh mi nuh gi yuh enough. Yuh sure seh a really dat gwaan? So dat gwaan fi true, babes. So Bob just see and rush yuh so. Mm-hmm. Alright then, mek wi see it play out. So yuh nuh believe mi? Well, mi hear wah yuh seh, yuh know. And yuh seh a pass she a pass and hear di ting seh, "Kiss mi, baby," yuh repeat it, so mek wi see. As mi tell yuh, mi know Bob. So at di end a di day, a two side to a story. Cause it look like seh mi nuh gi yuh dis whole heap a kiss, yuh know. Mi nuh understand. But wi will know. Memba now, mi know. Anyways, babes, mi feel hot and sweaty, so mi a go hold a bathe. Alright, do dat. Mi get yuh something fi eat. Yeah. Alright. Who dat? Bob. Yo, Bob, wah gwaan? A wah happen? Weh man deh? A wah gwaan? Weh man deh? Him nuh deh yah, a wah? Listen, yuh man a walk up and down and a beg mi woman kiss mi. Mi nuh like dem style. But yuh and him nuh live so, unu nuh can deal wid it better than dat. Yuh see mi a walk up and down and beg a kiss. No, man. Mi nuh know weh him deh. Now dat mi just seh a while ago. Yuh hear mi a seh, bredda, lift out a mi place wid dat. Come out a mi place wid dat. Man, yuh haffi get it, yuh know. Mi nah ask Christ. Lift up out a mi place wid dat. Unu can deal wid dis ting better. Yuh hear mi a seh, no, bredda man, come out a mi place, no, man. Mi nah ask Christ, yuh nuh bad so bad. Mi seh fi lift up out a mi place, bredda, him nuh in here. Wah wrong wid yuh, man? Alright. Come out a mi place, man. Mi must come back home, okay? Lift up, man, and come out a dis. Call him too and see weh him a deal wid, yuh know, cause mi nuh carry crosses dis him a carry down pon mi. Oh, what is this? I like one car job. Yeah, fire truck and ambulance and police and one man. But mi nuh know who. And rope. rope a tek up man. Rope a go down inna sitten fi tek up di car, and mi nuh know if dem a go down deh wid ladder too. So yuh been a war round for a long time. Yeah? Mi just reach a, yuh call it, what is the name? Round di corner weh dem sell di lime. Round di corner which part dem sell di lime. A lime mi seh. Lime, dem sell, dem sell lime. And we a go near to Negril Spot. Mi soon reach a Negril Spot though. Seh mi soon reach a Negril Spot. When mi soon know who, mi mek one call a Sheffield. Di jelly man round di corner, di motor Sheffield. That's all right. Yeah, I blink out. Bad news, something fast. Yeah, mi soon know who. Look a likkle likkle inna next car. Yuh realize it? Secret River? Sweet River. How yuh get yuh Secret River from? No, mi from a Secret River. A Sweet River. And I wanna have Go inna di water, di mosquito dem find mi inna di water. Weh yuh mean, mommy? Weh yuh know her from? We used to go a same school. And she look like she older than yuh? So unu used to go a same school? She older than mi. So wah now? Weh yuh plan fi go? Weh she, hello, weh yuh name? Pinky. Pinky. Fi yuh parents? Mass Joe and Kerry-Ann. From weh? Di road round so. Mi nuh understand dat. Which part round so yuh come from? Hartford, Hartford mi come from. Hartford. So mi nuh like go round pon a road deh. So, weh yuh a do round a Hartford? Mi go look fi mi friend. Yuh go look fi yuh friend. Yeah, so mi follow her come back. And yuh know weh friend do to friend. She a know di same thing. Mi know, 'cause yuh a God. Yuh know bout everything bout people. Everything bout somebody yuh know bout. Yuh know wah? Hey, yuh. Gwaan a yuh yard. Mi nuh want yuh a mi yard. Come inna yuh house. Mi never ask bout dem disrespect yah. Come inna yuh house. Yuh how much? Hello, yuh, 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 miss, come here, 'cause yuh act like yuh a big woman fi yuh lef school, yuh know. Nuh rent wid mi, yuh know. Come back right yah so. Come away. 'Cause mi might tell mi seh mi know yuh man, yuh know. Mi a 25. So wah? If yuh And yuh daughter a 20. Yuh coulda 60. Yuh fi have respect to older people than yuh. Yuh think mi a yuh size? Yuh know seh yuh nuh have no manners. Mi nuh waan have no manners to yuh. Mi come in and mi seh, "Good evening, Miss." Yuh nuh seh no good evening. That's why mi deh run out a mi yard. Yuh too damn likkle gyal. Hey, your age nuh have nothing fi do wid mi. It nuh matters. Your age, yuh. So weh yuh feel seh? Hey, yuh inna yuh 20. Mi cyaan talk to yuh, so guess wah now? Alright, yuh nuh seh dat. No. But yuh nuh seh it, but action speak louder than words. Guess weh yuh go do now? Mi can memba di last time. Yuh see dat rubber band yah? Look pon it. Yuh know one elastic band? A elastic band dis. Yuh see dis? Mi glad mi never throw away when yuh father did gi mi. Him nuh mind mi. Courthouse mi haffi carry him go. Family court. Yuh understand? Fi get dollar fi yuh. Mi now like a one idiot a mind yuh at di age of 20. How much? 20. 20. Okay, yuh lucky. Anyway, see it deh. Di last thing him gi mi and di first thing is a rubber band, so mi put it down fi when yuh get big. Mi did plan seh fi gi yuh it when yuh done lef out a mi house. Hold it. No more rubber band fi do. Yuh done tek it and go sell it, see if yuh can mek some money, because guess wah? Yuh pa nuh mind yuh, and mi go a people place, go wash dem dirty clothes, sweep up dem dirty yard, clean out di shit out a dem toilet fi mek yuh survive. Yuh breed. Yuh breed, thief out mi money, dash weh belly, and still a come in back now wid friend. Friend, yuh know, fi friend carry yuh as a big old great one and staring thief tone gyal. Fi go tek yuh out, fi yuh go breed again. Although yuh a adult, yuh know. 20, yuh a adult. But yuh nuh mature. Unu tek up man put pon unu brain and waan come stress out parents. Nuh bother wid mi. Nuh bother wid mi. Nuh bother wid mi, please, in di name a Jesus. Mi deh beg yuh fi nuh bother wid mi. Is either yuh tek up yuh things dem out a mi place, tek di rubber band weh yuh pupa did gi mi, tek it. And pack up yuh things and come out. If yuh don't carry friend come a mi yard, mi nuh waan hear nothing from yuh. Christmas a come, yuh see. Wah mi a go do wid yuh, Bob? Eh? Oh, mi think a gi yuh when, a wi go shot yuh a box. Likkle gyal, is either yuh tell yuh friend weh name wah, Pinky. A Pinky yuh did seh yuh name? Is either yuh tell yuh friend name Pinky seh, nuh come back a mi yard. Cause mi know seh anytime yuh start carry friend come yah, a man unu soon start carry in yah when mi gone bout mi business, cause unu a go seh mi a big woman. Mommy cyaan tell mi wah mi fi do, a lie yuh deh tell. A lie yuh deh tell, likkle gyal. If yuh a big woman, come out. Yuh nah go stay under mi roof as 20-year-old when mi a pay rent fah. All a mi bills dem a mi a pay dem, and di man dem weh yuh a keep out a road nah gi yuh dollar fi come gi mi. Yuh bright, gwaan to Pinky and mek Pinky help yuh rent somewhere yuh go live wid, or yuh go run a Hartford, go live wid her. Mommy. Mommy, mi a hear. Di rubber band, yuh see? Christmas a come. Mi a do this. This cyaan do nothing. Ask yuh father wah him did gi mi it fi do. Ask yuh pupa why him did gi mi one rubber band seh mi fi keep it as souvenir. Maybe fi when yuh get big. Wah? Wah? Yuh father nuh deh yah. Better him when dead. Because dem a sperms donor. Dem a nuh no daddy. Dem only get people pregnant, and when baby come, dem tek up dem foot inna dem hand and gone and lef other man fi mind unu weh nuh breed wi and get unu. Den unu come up come disrespect stepfather and respect father when dem see unu, "Oh, watch mi daughter, mi daughter dat, yuh know, she a drive di Lamborghini and di limousine deh." Listen to mi, yuh coulda deh drive hand cart, foot cart, bicycle, bicycle cart, I don't care, I coulda waan jump pon yuh wheel go down di road. When yuh see dat deh man deh, if yuh waan accept him fi daddy, that is your business, not my prerogative, cause guess what? Yuh fi have sense. Mi send yuh a school, big old Australian gyal like yuh, mi haffi deh mind. Before yuh go look work, yuh nuh have nothing fi seh. Mi just a talk and mi a radio. Mek mi continue talk. Yuh see yuh? Why every time mi come, yuh see, yuh have one big lecture fi gi mi? Because yuh nuh have no sense, yuh mek mi waste out mi money a kindergarten, primary, high school, and if mi went turn idiot, mi woulda send yuh go a college and yuh nuh have subject. Big dumb and fool. Yuh know wah? Is either yuh go mek up yuh mind fi go inna house, fi yuh clothes dem and follow, call Pinky, whatever yuh waan name her, Bluey or Greenie. Call her and tell her fi help yuh carry yuh suitcase or di scandal bag and gwaan, because mi cyaan tek it no more. Every minute yuh carry crosses come a mi yard, gyal. Why yuh carry dis gyal name Pinky come a mi yard? Mommy, di girl come yah and di girl come. Eh, eh. Oh, yuh know seh yuh carry her come a mi yard fi come show him seh a yah so yuh live, fi when mi gone, unu plan fi carry man in yah, lie yuh deh tell. Yuh nuh have nothing fi seh. No. Yuh just stand up and look pon mi. Every time mi come yah, dat yuh do. Yuh know why? Mi waan yuh come out a mi place, because a mi alone under di pressure fi deh pay rent and all a di bills dem, and all yuh do is nyam, nyam, nyam every frigging day a yuh life. So wah mi fi do? Wait, oh. So mi a idiot fi yuh, and mi a jackass. Mi a donkey. And mi fi go work and come back in, come mind 20-year-old tell gyal, yuh seh, "No, mi know yuh go fi di scandal bag, tek up yuh clothes, or yuh go out a Scheme Gate out deh so. And ask di mini mart people dem weh own it fi gi yuh one carton box and yuh carry come and put yuh clothes in deh, yuh go and mi gi yuh fare." Wah is that, wah yuh go do? Or if yuh nuh waan dat fi happen, plan fi look a job. Yuh hear mi? Whether inna di supermarket, gas station, fire station, police station, anywhere, just look one work. Or yuh go a sea go catch fish. After Christmas mi look work, but yuh know yuh haffi gi mi money. Yuh know seh mi done talk. Mi nuh inna no talk wid yuh, cause mi realize seh mi just a waste mi breath. And everything weh mi seh, yuh just a mek it look like a foolishness. Cause yuh nuh waan work. Yuh just waan live off a parent and yuh time up. Yuh time expire out a mi life, girl. Yuh done school, go look a job nuh, man. Mommy, yuh mek yuh so lazy. Mi a go look fi people. Run down yuh friend and tell him seh two a unu fi go look, unu big and lazy, siddung one side a smoke and a drink and a sex wid man like a damn ass and den a come live pon parents. Unu a wah? Likkle gyal, mi cyaan tek it no more, yuh know. It better yuh just gwaan and leave mi, or it mek sense yuh one did come. Cause mi nuh know weh yuh carrying jing bang in yah so fi come torment mi fa. A weh da bwoy yah deh? Jesus. Look how long mi can just a wait pon him. No, man. Jesus Christ, Bills. Thank you, Harry Potter. Yuh see a God out there. Yuh know how long mi can just a wait pon him? Mi know, man, mi know. Mi deh now, mi deh now. Mi see a gwaan now. Mommy. Wah happen to her? Well, mi go up there. And she a always a lecture mi wid a bag a tings, but mi never did answer, mi just did a listen. She a seh mi go haffi come out a her place. So she put yuh out? She about to do dat. No, no, man, babes. Yuh mother cyaan put yuh out. Yuh haffi beg her. Yuh cyaan come live wid mi, yuh know, cause memba seh mi nuh buy big house and dem ting deh yet. Mi nuh buy no beast yet. Mi nuh buy no big house yet. Yuh know how long yuh a talk seh yuh a go buy beast and big house? Yeah, but wait now. But wait now, babe. Memba seh mi nuh big inna scam yet, yuh know. Mi just a likkle youth, just a try, yuh know, mi a mek mi one and two money, but nah mek mi too big, so mi nuh buy di big beast and di big house. Mi waan can buy two a dem one time. Yuh understand, a di goal weh mi a go fah. So come on, man, yuh cyaan, no, yuh cyaan. Mi nuh waan she put yuh too, no, yuh go too far. So hear wah, mi and yuh a go over deh, and we a go beg her. We a go beg her. Come on. We see how dat go. Yuh cyaan do it pon mi, but we haffi, come on. Come on. Yeah, move so fast. Yeah, push the bicycle. How yuh mother? I see if yuh got a big house. What? What? Seh, yuh mother a go out. Dem nuh go seh, "Put on the mother, man." Come on. Come on. Which part? Which part? Which one a di gate? I want dem gate yah. Come on. Yeah. Come, yuh lead di way. Come on, yuh dog. Come on, yuh dog, man, back. No dog nuh go over yah. Action. Look how mi nuh remember seeing no way happen. What? Call her. Call her out. Call her out. What's your name? What's your name? Candy. Candy. Miss Candy. Miss Candy. Miss Candy. Oh, good morning, man. Good morning. Come on. A who yuh? Eh? Who yuh, sir? And weh yuh come pon mi veranda and knock mi door for? What is your, oh, gyal, yuh see mi warn yuh bout dem man man deh weh yuh a tek up. How much man, I hope a one a yuh co-worker dis, although yuh not working. No. Who him? Don't be talking, okay? Nonsense, right? Yuh know seh a mi girlfriend dis. Yuh can tek off yuh shoes and come up here so, because mi kinda sick, mi nah hear so good. Cause unu a talk down inna mi throat like unu want mi fi lick unu a unu ears, mek unu chat likkle louder and inna unu throat. Alright, wah mi a seh, right? Get fi find out seh a yuh daughter. Come on, daughter. Yuh daughter and a mi and her man. Yuh know? So, how yuh a Eh? Alright, but, alright, I know dat wi come bout, right? She a tell mi seh Mi nuh hear weh yuh seh so good. Yuh can talk to mi more clearer. No, mi seh mi a her boyfriend. Yuh a fi her boyfriend? Yeah. Yeah, weh yuh seh now? She tell mi seh yuh a plan fi put her out. So wah? Hmm? Mi a tell her seh fi put her back in because mi cyaan put her out. A yuh build dis? No, no, mi didn't. Mi and yuh deh? No. Mi and yuh size? Mm-mm. Mi a old woman fi yuh. Look pon mi, good boy. A weh yuh come from? A come tell mi seh a mi a her scammer man. And den dem switch it pon mi like mi dunce. And weh yuh seh? A mi a her boyfriend. No disrespect, miss, but And yuh come fi tell mi fi put her back in yah so? Yes. A who yuh? If yuh nuh put her in. Yuh know how steel buy yah so and block and cement? Eh? No, but a yuh daughter dis a. So what is my daughter? What dat have fi do wid yuh? If yuh nuh put her up, she haffi come stay wid mi and mi nuh big scammer yet. Yuh see yuh? Mi nuh buy big house. Mi send yuh a school fi nothing at all. As a 20-year-old, yuh is a big dunce, so yuh go tek up a fool fi come a mi yard. Mommy, oh, fi come tell mi fi put yuh in yah so. Eh? Who yuh? Come down, Pastor James. Alright. Mommy, stop look at mi so. Wait now. Mi have a reason wid yuh. Look inna country, inna everywhere. Yuh see dem big house and dem big car park up over dem big mansion dem. Dem build by scammer, yuh know. A true mi nuh reach deh so yet. But when mi reach deh, a same so. Yuh see yuh? Yuh mouth a go put yuh inna trouble. Yuh mouth a go put yuh inna trouble. Weh yuh waan tell mi seh every big house, every mansion or weh yuh waan call it, or hotel, No. A scammer build it? No, not everyone, but most a dem. Yuh see, yuh tongue weh inna yuh head. Mind yuh swallow it. Be careful a weh yuh a seh. Yuh know how hard people haffi work fi dem money, fi go fi go buy material, go overseas and come build dem house. Eh? And yuh come chat bout a scam, a lie yuh a tell. Mi nuh, listen, don't get mi wrong, mi never seh scammer nuh use dem money build nothing. But nuh come tell mi bout every big house yuh see a scammer build it. So wah yuh waan seh? Yuh know seh yuh eye red? Mi answer, I mean, yuh know, yuh see, yuh see, yuh see, yuh see. See it. It a go mek mi get it. If mi feel dat, yuh nah go like it, 'cause straight down inna di toilet mi a flush it. Dem deh kinda ring deh mi nuh waan touch. Gwaan back inna which, go out deh so, 'cause yuh act like seh a yuh build dis. Mommy, last seh. Mi wi talk to yuh, yuh know. But after mi finish wid him, yuh don't talk to mi right now. Listen to mi, young man. Yuh come to mi, first of all, yuh nuh approach mi good. Yuh understand mi? Yeah. And yuh look like yuh nuh have no reasoning ability. And yuh is a fool because yuh nuh acknowledge wah deh gwaan inna di world. That's why unu dunce and fool-fool so. Yuh a idiot and she a fool, all when a mi daughter. She a dunce 'cause she nuh tek her book. Yuh waan tell mi seh yuh go pick up dunce on yuh? Before yuh find yuhself a job, yuh go pick up one, hey, nuh bodda mek di people dem hate mi inna di world. Yuh hear mi a tell yuh? Mi know mi cannot choose fi yuh, but yuh choosing di wrong man. But, no. Alright, listen. Yuh choosing di wrong man because look deh, him a try, him a try fi be one, yuh know. One a be. Him a nuh none. Yeah, yeah, start from some, yeah, nothing to it somewhere. So dat mi a do, mi a tek time and grow. Yuh look like yuh deh nowhere. Eh? Yeah. Don't, listen, yuh better yuh gwaan a yuh yard. Yeah, go on. Gwaan a yuh yard, mi talk to she. Stay, stay, yeah, man. Gwaan a yuh yard because see it deh, a must have him nuh have weh fi put yuh out, mek him a push yuh in yah so, so. Suppose him breed yuh. Eh? Suppose him breed yuh, how him go carry yuh come and ask mi fi put yuh up in here so at di age of 20, yuh nuh have no shame. Weh yuh come back here so fah, sir? Mi a gi her. Eh? Look inna mi face when mi a start talk to yuh and stop look over bush over deh so. Yuh, look here, mek mi tell yuh something. Mi know a nuh mi yuh grow wid, yuh know, is yuh granny. Because at dat time I did not have it. So mi haffi lef yuh gi mi mumma. But a so she grow yuh, or a yuh just tek up dis a dirty habit yah? Mi a talk to yuh, yuh a look over deh so. What is di problem? Look inna mi face. Eye contact. Wah mi nuh understand? Look inna mi face when yuh a talk to mi. Yuh waan mi go work, yuh see? When mi work, wah mi a work fah? Hear yah. Jesus Christ. God. Yuh have sense? Yuh have sense? Yuh know wah? It look like when yuh stand up, yuh brain gone a one place. Mi a mek yuh siddung and talk to yuh properly. Siddung right deh so. Go likkle more, 'cause yuh nuh bathe and mi see yuh wid di dirty bwoy. Listen to mi. Wait, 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 what kinda conversation dat yuh come fi hold wid mi? Dat sound like a sitten mek sense? Mm-hmm. Wah yuh deh seh to mi? Wah mi mean when mi seh yuh fi go look work? Wah yuh a work fah? Mm-hmm. Jesus, God of grace, deliver me out of the hands of the devil's trap. Likkle gyal, mi never know seh mi breed and bring one idiot come pon yah. Mommy, mi nuh idiot. Mi just a ask. So, hold on, hold on. At your age, 20, soon 21, mi weh a big old great one woman, fi done mind yuh yah now, still deh mind yuh at dis present moment. And yuh go tell mi seh mi a waste time a tell yuh fi go work. Why? Why yuh feel seh yuh nuh fi work? Answer mi. No, gi mi one. No. Question seh when mi go work, wah mi a work fah? A same ting. Yuh fi have sense. Mi nah go back over dat. Mi just a simple seh to yuh seh, why yuh feel seh yuh not to work? Why mi a go work, yuh see? When mi have a man weh can gi mi money. Jesus! No man. Mi try memba sitten if when yuh did likkle, if mi did christen yuh, 'cause when yuh nuh christen, yuh turn idiot fi true, yuh know, wait deh, God, yuh can memba mi, yes, inna one white dress, yuh did christen. Yes, inna Pentecostal church, yuh did christen. Oh, yuh so fool fool. A yuh and di devil a work. Wah yuh mean? So yuh nuh have no ambition? Yuh nuh have no pride? Yuh nuh waan have something fi yuhself and be a independent woman? Yuh just waan siddung and tell mi seh yuh can get money from man weh deh gi yuh money. Wait, wah yuh a seh? Wah yuh a seh to mi? Di man go gi mi money. Jesus Christ. Why mek sense mi a go work? And mi go have money. Listen, yuh remember wah yuh a repeat back yuhself and seh? Yeah. Di man a go gi yuh money. Him start gi yuh money yet? Him have any money? No. Jesus, deliver mi. But him soon start gi mi. Him soon start? Yeah. So yuh a count yuh egg dem before dem hatch? Yeah. God Almighty. Yuh know seh, oh God, mi nuh know mi a hold a conversation, yuh know, Jesus, but just gi mi strength. Di man weh yuh meet? Mommy, mi know di man long time. Mi know him long time, right? Mi in love wid him. Mi in love wid him. So mi nuh know wah yuh a talk bout. Look like daddy never love us. Yuh nuh know wah love mean. That's why I ask yuh. Aha. Yuh done talk? 'Cause mi waan listen everything weh come out yuh stupid mouth. Weh yuh seh? A dat alone yuh have fi seh? No. So finish talk. Wait. When yuh start mek money, yuh see, mi go get money and mi go gi yuh. Mi go reach far. See, a Christmas a come up now. Can buy yuh nice things, yuh know. Yuh a go tek money from man weh a scam come gi mi? Yeah. Blood a Jesus. Thunder fire yuh. Mi nuh want it. Unclean money, dirty money, mi nuh want it, dishonest money. If yuh want mi fi tek money from yuh, yuh haffi go work. Di Bible seh, "By the sweat of your brow you shall eat bread." Yuh haffi go work and carry money come gi mi if yuh want. Mi nuh deh mind yuh fi yuh come mind mi. But I'm just saying, and if yuh waan tek money from one man come gi mi, a go haffi one man weh deh work him honest bread. So wah happen to scammer? Not a thing nuh do dem, mi love. Okay. Yuh nah mix mi. Not a thing nuh do dem. Mi just nuh waan indulge inna certain stuff inna real life. And if yuh a young gyal at di age of 20, choose fi go deh wid one man like dat, dat is your business, not my prerogative. But because yuh a mi daughter, mi just a try fi encourage yuh di right weh a gwaan inna di world. Yuh see when yuh see di wrong, Mommy. And yuh go end up do it. Mommy. Anything weh yuh end up inna, any police hold yuh, tell dem seh yuh ma dead and yuh granny yuh grow wid. And if dem ask yuh fi yuh granny number, tell dem seh yuh granny nuh have no phone. Yuh nuh understand. Yuh hear weh mi seh? No. Because if yuh mek no police call mi, 'cause yuh see when di police a come fi dem, dem a creep everybody wid dem. Yuh understand mi? So if yuh nuh have no ambition, none ambitious gyal, weh mi spend mi money pon so much time inna real life, and yuh come up and come tell mi seh yuh choose dem deh type a somebody deh. No, mi nah bash dem. Dem a human being, but mi nuh want none a dem deh money deh. If dem waan do it, dem do it. But mi nah tell nobody fi do it. And it is wrong. Nothing wrong wid it. Nothing wrong wid it? No. Yuh know wah? A fast money. Nothing wrong wid it. Fast money. Yuh waan live too easy. If yuh nuh like him, mi like him. Mi nuh hate him. I don't have no, like yuh nuh mi nuh have no hatred inna mi fi him. Mi just nuh like di type a job weh him pick up as a young, nice gentleman like dat. No, no. That's why mi run him outta mi yard. 'Cause him bare face wid it a come look inna mi face a come tell mi bout, a mi a scammer weh yuh daughter deh wid. A nuh seh yuh approach people. Nothing wrong wid dat. Wah yuh mean? Yuh see it? Big, dumb and fool, and yuh tek up one jackass. Yuh know wah? Yuh see di reason why mi deh tell yuh fi come out yah? Mi nuh want no police a mi yard. No police nah go come yah. Mi nuh want no police a mi yard. Mi nuh want when mi gone, yuh deh inveigle nobody a mi yard fi come do foolishness, because mi nuh inna it. If him waan do it, him do it. Mi nuh have nothing against him. Mi nuh have nothing against weh him a do, but it still wrong. And mi nuh want yuh tek no money from him come gi mi neither. A matter of fact, if yuh deh get money from him, although from mi look pon him, mi see seh him nuh have no money. But anytime him gi yuh no money, just plan fi rent one room. Nuh care come spend in yah. Yuh hear wah mi a tell yuh? Wah mi seh? Don't come spend no kinda unclean money inna mi place. Yuh understand mi? Di money nuh unclean. Him seh mi fi tek yuh back in here like a seh a yuh and him run things in yah so. But guess what? Yuh see, through yuh a mi daughter, a nuh true weh him seh. Mi go mek yuh stay in there until yuh find yuhself a job, then yuh can go live wid him, 'cause mi nah put up to unu foolishness and unu nastiness. Scamming is wrong. Yuh not too, so yuh practice fi do it too? Yeah. And stay which part? Yes, sir. Yuh mad. Nuh rent wid mi. Out order. Yuh bright, eh? Mommy, mi a 20, yuh nuh suppose start put yuh hand. Yuh a 20, yuh need fi got 5 cents. Yuh fi have 20 cents. Because as far as mi concern, it like it too likkle bit weh God gi yuh. Yuh want 15 more pon di five. Yuh nuh see yuh nuh have no sense at all. Big worthless and fool. Mi nuh, nuh rent wid mi. Get up! Yuh think seh through yuh a 20, a weh yuh feel like a mi a mind yuh and a mi a put yuh up. Go in deh so. Go in deh so. Yuh too bright. Go in deh so. Dat gyal a bright, yuh nuh tek man, yuh nuh fool no wah. Hello. Hello? A who dis? A mi, man. Mi who? Yuh nuh name? A Serena. Oh, wah gwaan? Yuh good? Yeah man, mi deh yah, just deh yah gwaan eat some cereal. Weh yuh deh pon? Deh yah eat some cereal. Weh yuh deh pon? Yuh can mek a move? Yeah, mi nah really do nothing yah now. Yeah. Wah gwaan? Come and go pon di road. Yuh ready? Yeah. Alright. Mi nuh really know seh wi a go do fi shopping already. Just Action. Well, I need better money, man. Yeah. A wah? A wah yuh want? Yuh have yuh gun pon yuh now? A wah yuh want? Yuh a talk bout wah? Yuh woman call mi. Hear mi a seh now, nuh stop this. Another man call mi. Hear mi a seh now. Hear mi a seh now. Yuh have it pon yuh? Yuh want war now? Hear mi a seh now, another man call back. Hear mi a seh now. Come in, man. Come now, man. Come right there so. It was just a misunderstanding. Come. Misunderstanding, sir. Mi talk to him woman and she talk to me. It was just a misunderstanding. Get weh mi a seh, Bob? Babes, mi talk to him girlfriend and it was just a misunderstanding. A long time di two a unu a talk. So yuh nuh need fi go this far. Yuh get weh mi a seh? So it can done and done right yah so. Alright, babe. Babes, a mi call him, 'cause mi know seh wi a go shopping. So after wi finish, wi go and di two a unu have a drink and just squash this out. Yuh get weh mi a seh? And done it right yah so. Unu a two big man, two big people. Yuh nuh need fi go this far. Just a likkle curious, 'cause mi a seh, beg mi woman kiss. Mi a seh, man, mi nuh really do dem ting deh, yuh know. Mi did haffi get to di bottom a it, man. Yeah, man. Just a likkle misunderstanding. Mi would do dem stuff deh. Yuh know mi as a man, mi always love fi go pon social media. Yuh see mi? So mi woulda never look fi do dem tings deh. Sorry bout that. Run down, run down with guns. Dat mi like. It take a big man to do an apology. Dat mi like. Mi love dat. Yeah. Yeah. Dat good, man. Just tell him weh yuh a do. Yuh know wah, so? No, sir. Mi see yuh just seh so boom with di water a ground. No, can't mek nobody know seh yuh, can't mek nobody see smell like mi a coward. Yuh a nuh coward. Alright, mi tek one out of it. My girl, imagine mi lef mi phone here, mek mi lose mi client. Eh? Eh? And mi client, mi a talk to yuh, mi a talk to yuh. Mi a talk to yuh. Mi a talk to yuh, mi a talk to yuh. Imagine mi a tell yuh seh, don't answer mi phone, do not answer mi phone. Yuh answer mi phone and mi lose two bills. Two bills, yuh know how much money dat? Yuh know how much money dat? Mi a talk to yuh, yuh know how much money dat? Mi a talk to yuh. How kinda girl is a man? Imagine mi tell yuh seh, don't answer mi phone, don't answer mi phone, yuh a go answer mi phone. Why yuh a go do dat? Answer yuh phone. A lick yuh lick mi back? Yeah. A lick yuh lick mi back? Yeah. My girl. Let go of mi shirt. Let go of mi shirt. Let go of mi shirt. Let go of mi hand. Let go. Let go. Ah! Listen, what mi talk to yuh seh? Talk to mi seh what? Mi nuh tell yuh don't answer mi phone. Weh yuh a bawl fah? Mi did waan mi seh mi must deh wid yuh. Mi tell yuh seh don't answer mi phone. Yuh know how much money yuh mek mi lose a while ago? How mi fi know seh yuh client a call yuh? Yuh go answer like that. So if yuh answer like that, what yuh think a go happen? Watch and see. Mi a go deh wid one policeman and mek him lock yuh up. Yuh a deh wid policeman and mek him lock mi up? A that yuh seh? Yes. Alright. Okay, a that yuh seh. Hurry yuhself. What time? Who this? Hello? Hello? Yuh a hear mi? Yeah. Yuh daughter boyfriend. Mi want yuh fi go round di road. Go round di road, go pick her up round deh, because mi nuh know if she dead round deh. Weh yuh a talk bout? She get mi pon mi wrong side and mi tek a piece a wood and lick him inna him head. A di same bwoy this weh she carry come introduce to mi? Yes. So yuh mean she get yuh pon yuh wrong side and yuh tek She get mi pon mi wrong side, so mi lick her inna her head, mi nuh know if she dead. So yuh ignorant and dark, yuh know seh, no, a joke yuh deh mek or what? A nuh joke, a serious something. She get mi pon mi wrong side, she mek mi lose mi client. So mi go fi her, and mi tek something, mi and her out deh a argue. She nah tell mi weh mi want hear, so mi accidentally lick him inna him head and him drop a ground, mi nuh know if she dead. But I am very sorry. If nothing do her, I am sorry. Alright? I am very sorry, but she get mi pon mi wrong now, so mi lick her inna her head. Yuh sorry? Yeah. Weh yuh do? Sorry seh yuh never analyze her, or what? Mi sorry seh mi lick her inna her head. Listen, listen. Yuh sorry seh yuh never analyze her, or what? Dat mi fi seh. Eh? No. Yuh sorry seh yuh never analyze her, or yuh sorry fi weh yuh do, cause yuh nah go like it when mi ketch yuh. Mi glad seh mi nuh analyze her. Weh yuh call round di road? Right round a Patsy gate. Di lady deh so pon di scheme deh so. Why? A wah pon a ramp yuh deh ramp wid mi? A nuh play mi a play, di round deh she deh lie down. Mi nuh know if she dead, she lie down inna di grass, she skin out pon di roadside. Ah, Jesus Christ. Look how mi talk to yuh. Look how mi talk. Oh, mercy God. Oh, God. Ah, Jesus. Mommy, mommy, a wah happen? Come reach pon di ground. Come, cause yuh nuh listen. That's why this happen to yuh. Come. Mi haffi go carry yuh go a doctor now. Hello. I hope yuh learn from today. Yuh hear wah mi seh? Yes, mommy. Wah mi seh yuh fi do? Wah mi seh? Hope mi learn from today. Hope yuh learn from today and stop turn yuhself inna one ass. Yuh hear mi? Yes, mommy. Start focus. Think bout yuh future, think bout yuh life. Yuh a 20. Yuh nah get no younger. You're getting older. So use yuh head. Be smart. Stop chat foolishness. Yuh understand mi? Mi nuh waan yuh mention da bwoy deh name to mi again. Come, mi a go a mi yard. Come, cause mi nah tek no taxi. Yuh mi friend, mi nuh tek up no more. Oi, listen to me. Wah happen to yuh? Nothing happen to mi. Den di bwoy call mi, tell mi seh a him tek sitten lick inna yuh head and whatever happen to yuh. Wah happen between yuh and him? Mommy, mi see him phone a ring and mi answer it. Mi never know who a call him. And yuh answer? Yes. Yuh see yuh life? Mi seh if yuh see yuh life. A di same man weh yuh deh argue wid mi bout almost unalive yuh. Yuh see it? Yuh lucky, di doctor seh. Yuh lucky yuh did inna di doctor pocket. Cause if yuh never inna di doctor pocket, mi sorry fi yuh today. Look yah. Yuh see di lick weh him lick yuh? It show up pon di X-ray, di lick weh him lick yuh inna yuh big head weh nuh have no sense. It show up pon di X-ray seh if it went just, see weh him lick yuh yah, right yah so a yuh head. See weh yuh brain deh inna yuh head, up yah so. If it went just 1 inch up likkle further, straight inna yuh brain. Yuh know wah happen? Because him love mi, him lick mi. Because him love yuh and lick. Gwaan, gwaan. Because him love yuh and lick yuh. Jesus, gwaan. B, left, go left. A while ago yuh tell mi seh right, now yuh tell mi seh left. Alright. But we can't left. So weh yuh a try fi seh? Mi nuh know mi left from right. Yeah, but nuh tell mi, mi nuh like di word left. So just seh go so. Alright, alright. When it sound left like. Then go so now, straight, straight down. And mi nuh waan left out a yuh, yuh know. Waan stay inna yuh. Nuh waan left yuh. Seh right in. Bwoy, mi nuh know how my dream come true, yuh know. Mi know seh a one sad time still, dem yuh friend, dem look fi yuh friend. But a something mi a seh, it just come to mi mind. Memba I told yuh one time dat a dream seh mi and yuh. Dat a before we start talk. Mi dream seh mi and yuh, yuh know, a do things. And mi seh it to yuh, yuh laugh. Dat anybody tek mi serious, yuh know. Cause mi just a seh, yo, a real. Cause mi a seh, a first this happen to mi. Mi never got in bed wid yuh pon mi mind. Mi see yuh inna di dance a wine. But, yuh know, not before time though. See it deh? We a gwaan strong fi a while, yuh know. But dream do come true. Fi da Christmas yah, mi waan mi dream come true too. And yuh know mi dream a wah? One bouncing baby girl out a yuh. Yeah. Yeah, man, dat a wah mi waan. Yeah, it gonna be Christmas. So mi nuh feel seh a bwoy I always want. Yes, but Hello? Yes. Patrick, yuh know how long I want to talk to yuh? I nuh care how mi call to yuh, call pon fi yuh phone, yuh know. Mi a call fi get in touch wid yuh how many times and mi cyaan get in touch wid yuh. Every time mi call, is either yuh phone lock off, cause it nah ring. One next time mi call, it a ring, yuh deh online, but yuh nah answer. Mi nuh know how yuh so busy. A wah? Yuh a work wid Flow or Digicel? Mi have few question fi ask yuh. But before mi ask yuh, mi a go tell yuh something bout yuh daughter weh mi have, weh yuh come give mi. Yuh know seh she a 20 year old now? Mi not even know if yuh memba yuh pickney age. And she still under mi roof. Mi haffi a pay rent, mi haffi a feed her and a do everything, up to clothes, all drawers. Mi haffi deh buy fi her and bra. Eh? All bra. Simple likkle bra and panty mi still haffi deh buy fi a 20 year old. When she shoulda deh work. And at least mi coulda seh, alright, she a work, she a stay here until she can afford certain things, then she go rent somewhere. But she not doing anything at all. Mi need yuh fi call her and talk to her. Patrick, let mi ask yuh a question now. Weh yuh mean? Weh yuh mean, wah dis fah? Because di gyal deh deh wid man weh she nuh fi deh wid, she too logy. She have a logy mindset. She have one workless mindset. A di dream again. Mi get a dream seh a one daughter now. So mi seh anything mi seh, anything mi get, mi tek. So if a daughter come, mi tek it, and if son come, mi tek it same way. Alright? Alright. Yuh go get a wish. So dat wi a work pon. So mi just mek yuh look fi yuh friend and then wi go and work on it. 'Cause laziness nah go nowhere. Wi a go try work out one whole day and see wah gwaan outta it. Yuh stop tek di pill, right? Yuh stop tek di pill, right? Yeah, mi stop tek di pill. Dem seh yuh haffi fire. Yeah, yeah. Okay. Weh far yuh seh di house deh now? Anyways, over di house, yuh see weh di black and gold gate deh. She nuh mean herself no good. At di age of 20, she shoulda be a responsible young lady. Deh work and be a independent woman and mek mi proud a her. Even yuh, she shoulda mek proud a her, although yuh nuh tek care a her. Yuh understand mi? But it nuh matter, it too likkle money weh yuh gi her now and again. It couldn't do nothing. But at least she know her daddy. But mi waan ask yuh a question. More than one, but yuh see dat specific one yah, mi waan yuh look into it. When yuh did just meet mi, a 10th floor yuh did a come from? Mi a ask yuh a question. Weh yuh mean, eh, weh mi seh? Mi seh if when yuh did just meet mi and deh look mi, if a 10th floor yuh did a come from, or yuh did deh pon medication. Because only God can come down from up a heaven and come pon earth yah come tell mi seh a nuh mad sperms get dat likkle gyal deh weh yuh gi to mi. No wonder why she did a kick and a prance and a dance so inna mi belly when she did in deh. Mad sperms get her, so she grow up and come deh act mad, 'cause she couldn't never sensible. And deh behave dem a kinda way yah. Mi cannot tek it no more. Just likkle while, bwoy call mi and tell mi seh, oh, him and she inna problem, and him tek wood and lick her inna her head, yuh know. Wood, yuh know, wood. Can yuh imagine? Man tek wood lick her inna her head. She drop down a ground. Mi haffi rush go out deh, carry her go a hospital, and when mi come back, mi deh talk to di gyal, gyal go tell mi seh a because she love man mek man lick her. A mad sperms get her. Do mi deh beg yuh. If yuh deh go Eh? Yeah, bad road, but mi haffi go turn round so, 'cause mi nuh want, mi nuh like dat area. Yeah, and really. Over here so. Over here so? Yeah. Alright, so mi turn and come back. 'Cause mi nuh like dat area and nuh turn mi way fi go back out. Dat a one thing my grandmother teach mi. Anywhere yuh go somewhere, always look fi go back out. That's true, that's true. So mi practice dat, man. From mi go in, yuh know, see mi always come out. Talk di truth. Yeah, yuh always come out. Yuh ever see mi tan di night? Never. Mi always go in and out. Yeah, man, so wi go in already. Set yuhself fi di out. And di fire can't out. But yuh talk See dem again. Over here so. Just a fast. No, see mi a slow down deh. Over here deh, right? Do mek sure seh yuh tek all yuh medication dem. And mek sure seh yuh alright before yuh breed nobody else. Because no, yuh nuh supposed to bring no more mad people pon dis earth yah. Fi young gyal inna act maddy, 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 nuh act. Like him have sense. Real mad woman. She nuh waan work, she waan live off a man. That's why man a use dem and a abuse dem so, 'cause dem nuh have no sense. Yuh understand mi? Hello. Later. Yeah, man, alright, cool. Hi. Evening. Evening. A long time mi nuh see yuh. Good man. A which breeze blow yuh round here so now? Weh dat deh? And who is this nice young gentleman that mi see yuh walking with? My husband. Yuh did married? A yuh did come at di time wid mi daughter and mi tell yuh fi come outta mi yard. A yuh name Pinky? Yeah. Oh, yuh look different. Yuh look even nicer too. Yeah, because mi always judge people still, but a long time mi have him. Yuh look nice, man. So, hi, hello, sir. Yeah, blessed. What is your name? Fire. Oh, Fire. Yeah. So, yuh hear di incident weh happen to fi yuh friend? Yeah, that's why mi deh here now. She seh her friend get knocked down or something, so she drop off. Yuh can come up here so likkle bit, mek mi talk to yuh, please, 'cause yuh deh too far and mi nuh want di neighbour dem hear. 'Cause yuh see di people dem round di place, dem fast, dem fast, dem fast, dem fast, dem fast. God Almighty, mi nuh know mek dem fast so. Listen to mi. Da young man deh weh mi see yuh come in here wid, weh yuh seh a yuh husband. How yuh find dem deh decent man dem, massa? Nuh seh mi deh fast inna yuh business. But him look like him a decent somebody, come from some decent home and have decent money. No wonder why yuh look so nice. Yuh can't teach mi daughter likkle sense, please? A long time mi and him deh, yuh know. Eh? A long time mi and him deh. Mi know, mi did hear when yuh tell mi. 5 years. 5 year now? Dat mean yuh a good girl. But anyway, mi sorry fi how mi did deal wid yuh di other day. I am so sorry, and mi apologize. Mi nuh know if yuh go accept it, but yuh see, through mi daughter, yuh haffi understand. Yuh see mi daughter, it come like a mad sperms get her. She nuh act like she have her head pon her body. So please, mi deh beg yuh. Yuh see like how mi find out seh yuh have sense? And yuh have di knowledge fi get a good righted man inna yuh life fi tek care a yuh, mek yuh look so nice and pretty. Please teach her. Teach her di sense dem weh yuh have, 'cause she nuh have none. Or it look like she get too much. A nuh seh teach her, yuh know. Yuh see, other day mi a show her one levels. But mi never know seh she go pick up scammer man weh a beat her. Den yuh never hear weh mi just seh to yuh likkle while weh di lili gyal tell mi seh. Mi haffi deh call her likkle gyal because she nuh look like a she a adult. She a 20 and she deh act like she a 13, 14, 15, 16 and 17. Listen, di gyal, after mi tek her from hospital, yuh nuh know weh she seh to mi? Eh? A love him love mi mek him lick mi. Talk di God truth now. Seh God know. Mi seh, only God coulda tell mi seh, yuh know wah? A God, only God alone coulda tell mi seh nuh give her a box. And a true God whisper inna mi ears from far, from a distance, and seh nuh bother lick her. Mi just tell her fi go in, 'cause mi can see seh a mad sperms get her. Yuh know seh gyal nuh have no sense. Teach her some sense. So mi really do her fi true man. So weh she deh? Come out yah so to mi, 'cause mi know yuh not sleeping. So yuh did have man a beat yuh till dem lick yuh done. Di way she turn mi inna idiot, all her name mi forgot. A nuh joke dis, yuh know, but sometime yuh haffi tek bad things and mek joke bout it. Yuh nuh see yuh friend? A mi call yuh, girl. Yuh nuh see yuh friend, yuh come ask mommy weh yuh call mi for. Yuh still full a attitude. Yuh attitude nuh stink off fi mi, yuh know. Yuh shoulda thank God seh yuh inna mi place. Alright. Thank you, yes, sir. Yuh nuh look good at all. Like fi yuh tek up dis bwoy, yuh just look mash up. Hello? Yeah, I'm not selling that property for under $10 million. If it's not So mi fi teach her sense? 10 million, Mi can't teach her sense 'cause she nuh waan learn. Mi a tell her something and she a seh and. Yeah, and, so what yuh plan fi? I have other buyers that want that property, you know. And I promised my girlfriend I'm gonna get her something for the Christmas. So yuh see kinda man so weh, right now, yuh see kinda man weh yuh tek up? Decent man yuh tek up, man wid money. Come here, come here to mi, come stand up right yah so. Well, and then mi tell her seh, mi did tell her seh, mi husband have one friend, and she seh she nuh want no big man. A scammer man she want, so now yuh get scammer lick, tek scammer lick. Yuh hear di gentleman out deh? Hello! Have sense. Yuh fi have sense. It's a deal. We talk about it. We talk about it. Listen, hear deh. We talk about it, alright, alright. Hear deh. But I got different offer already, so intelligent man dat. Man wid money dat. So dat concern mi now. Man weh have sense dat. Alright, alright, alright. A bare jammer roach yuh tek up. Mi need fi buy a bagel di next time yuh carry him come yah. Yuh see seh, yuh hear man weh have sense? Man weh have money and know fi treat woman? Eh? Man wid assets? Eh? Babe. Mommy, mi man have sense. Babe. Yuh still a tek up fi dat idiot deh. Sorry fi yuh condition. Mi nuh have no shampoo. Sorry, that was a little call with some of my Yeah, that's okay. Yeah. This is my friend. Oh, your friend. Yeah, and her mother. Yuh friend, look pon her head back. Yuh see it pull out and it buff out? A di lick weh her man gi her mek mi haffi end up down a hospital wid her. Look. Her boyfriend beat her up and mi nuh know him tek and lick her. But it look like a nuh first lick him a beat him though, 'cause bare crap deh pon him skin and so. All under her neck mi see crawl. Then this old dry foot ugly bwoy. This bwoy deh come call mi phone and come tell mi bout a yuh daughter boyfriend, and mi just lick her inna her head wid piece a wood. Can yuh imagine di gyal a mek man lick him inna head wid wood? Really? Mama, hello, young man, let mi seh something to yuh though. Really? Mi haffi laugh, yuh know. I have to talk to you. A mi daughter, but mi haffi laugh. Father God. I don't know why yuh think yuh a beating stick and yuh must mek yuh mother proud, right? Jesus Christ. Do the right thing and mek yuh mother proud. And yo, if relationship is not for you, stay away from it. Yuh understand? Better yuh go celibate. And go study something. Yuh go school? Try go back inna one school and go finish education then. Because to weh mi hear, it nuh sound good. And yuh mother nuh approve of it, and yuh mother really risk her life to bring yuh come here. Aye. Through childbirth. Yuh know what I mean? To push yuh out and carry come here, mek yuh mother proud. Don't mek yuh mother sad. Alright? So do the best thing weh yuh can do. Walk away from relationship if yuh can. Because it coulda be different. Yuh understand? It happen to one a my sister dem already. Right? She get beat and beat and beat and beat till she cyaan walk. And now she cyaan walk. Amount a lick she get inna her head. Alright? So, stay away from it if it's not for you. So, weh yuh seh? Yeah, man. So, nice to meet you, big lady. And I really laugh and I laugh off her now, how she fool. Mi just did come check to see if yuh alright. Mi nuh really have no cash pon mi, but we will call yuh later. Babe, when I go down by the machine, yeah, by the machine. I will give you money whenever you have time. You can come give her. You know what I mean? Alright. So, mi just a pass through because mi baby seh bwoy him waan come see him friend, so mi have to do what she want, you know? So I will go back on the road again. Nice meeting you. Nice meeting you. And young daughter, it's not too late for you, young one. It's not too late for you. Man, go on your yard. She seh, "Nah no manners. Yuh go come out a mi place. Nah no manners. Bout man go on your yard." Maybe that's why the gentleman a beat him because him out. No, that's the money for your mother. You know, mother get my money. Nah no manners, man. Bout man go on your yard. The gentleman use piece a wood lick him in him head, in her head. That's why mi haffi deh laugh. Young gyal like that a mek man tek wood lick him inna him head. Him try use wood lick him inna him mouth with it. Right inna him mouth, he shoulda go and lick out him teeth dem. No, because she nuh manners, she nuh talk. A true. Shoulda use the wood lick out him teeth dem out a him head fi know fi talk to people. Right pon him mouth, him try lick him with the wood. Nah no manners, this dry foot gyal. Him done out the whole a mi lotion in there and now him mek man deh beat him a road. The man can't even buy yuh one lotion. Talk a God truth now, Jesus. Young gyal like a that deh. Man a beat her, she a go tell mi now, Father God seh a love man love her, mek man a beat her. Weh dem yah kinda generation yah come from? Jesus Christ, yuh know mi a go look pon mi pot. Mi a go look pon mi pot, 'cause if mi fi siddung and think bout weh yuh deh do as a 20-year-old, yuh raise up mi pressure. Babe, fuck. Wah Deborah call mi for? Hello. Wah gwaan, Deborah, yuh good? Yeah man, mi deh yah, mi have life same way. Things might nuh so strong, but mi deh yah same way, yuh know. Wah? Wah yuh mean by yuh waan tek yuh best friend man? Oh, so yuh a try seh mi fi tell yuh wah mi do fi tek yuh gyal man di last time? Alright, listen to mi yah now. Let mi show yuh how a pree. Yuh see, even though mi do wah mi do, and mi deh a live inna di moment, mi deh a enjoy miself, it backfire. Everything has its consequence. Mi do it, yes, mi deh a enjoy miself. And see it deh now, mi broke. Not even buckle broke like a mi right now. See a people yard mi haffi deh catch up. Mi nah work, nah do nothing. Hungry a kill mi. White squall a box mi. And yuh waan go tek yuh friend man. But yuh fi remember seh, yuh know, when time mi did do it, a never mi friend man mi tek, yuh know. A did a gyal man. But if yuh waan do it, if yuh waan do it, yuh must know if yuh waan do it. Yuh understand? Yuh must know if yuh waan do it. Mi a hear, man. So di gyal man a money? Oh. Well, mi nuh know wah fi tell yuh seh, yuh know. But mi a text yuh some information, and if yuh think yuh still waan do it after mi show yuh all a wah happen to mi, yuh decide and mek mi know. But mi a tell yuh, it will backfire pon yuh. Right now, mi a low out dem something deh. A one work mi a go look, mi a start work. Mi nuh, now mi realize seh everything nuh come easy. And nothing easy nuh so good, nuh good. Yuh haffi work fi wah yuh want inna life, yuh hear? Alright. Do wah yuh haffi do. Alright, yuh come on. No, girl. Alright, listen mi now, now. Mi, it seems like when mi seh to yuh, yuh nuh listen, yuh know. Mi a tell yuh, so wah mi do fi tek yuh girl man, inna di first part, it work out perfectly. Yeah, perfect. But then yuh see, inna di end a it, everything get messy. Till mi, see deh, mi alone deh. As mi seh, mi live a somebody yard, mi nuh have nowhere fi miself. Everything backfire pon mi. A dat mi a try show yuh, but it seems like yuh nah get wah mi a seh. Yo, yo, alright, mi a send yuh somebody information, and yuh just do wah yuh haffi do. But memba mi did warn yuh. Memba mi did tell yuh fi leave it alone. And then again, a yuh best, a yuh friend, a yuh best of friend, so mi nuh know why yuh waan go do dat. If a did one random girl, mi woulda understand, but everything cool still. Wi link up, man. Alright, tek care. Yeah, man. Best friend man. Mommy. Evening. Evening. You can come here, please. Eh? You can come here, please. Mi a come deh. Gi mi a minute, mi a come. Mommy-in-law. Wah a gwaan? Blessed, I see yuh a cook up something though. Yes. Guess who's coming for dinner? Not the dreadlocks. Yes. But yuh know, yuh go pass, wi a pass through still. Yuh daughter seh she waan see yuh, yuh know? Oh, God bless yuh fi money weh yuh send fi mi, yuh know? Yeah. I don't know how yuh daughter fall into mi life, but she just inna it and stand up inna it and can't move. Why? Yeah, man, I guess it's love at first sight. 'Cause from mi see her, mi just love her. Oh. Think bout fi marry her now and ting and ting. She tell yuh seh mi engage Yeah, man. She tell me. Yeah, man, mi have a big surprise fi her. Mi carry go somewhere, mi just go down pon one knee. And she put down lef ring a yard. Why she feel so, she expensive ring, she lef it a yard, seh it too expensive fi have it pon di road. Seh diamond a hold down her hand. A really dat yuh tell mi son-in-law? Yes. Why yuh tell him dat? It a strain mi hand, it too heavy. Excuse me, come here. I hope another bwoy deh mek yuh tek di ring off a yuh finger, yuh know. Dat likkle dutty bwoy weh nuh have no money fi gi yuh, yuh know, weh deh beat yuh inna yuh head wid him hood, yuh know. Nuh ramp wid mi, yuh know. Yeah, I woulda tek a drink a water, yuh know, 'cause di road is, mi never get to stop. You can sit down, you can sit down. I never get to stop, man. Yuh know, wah mi tell yuh seh? Eh? Yuh nuh know fi accommodate strangers. Yuh can carry yuh man come a yuh yard and nuh gi him a seat? Eh? Look here. down, man. Sit down. Nuh sit down pon di charger. Sit down, man. Yuh fi know fi accommodate strangers, man. Mi cyaan bother wid yuh, yuh know. Anyway, yuh see di money dat yuh did give to mi? Yeah. It finish when I go to di supermarket and never remember seh I must buy a case of spring water. And mi know yuh seh, yuh know, yuh nuh drink pipe water. I don't drink pipe water. Yes, so, and mi cyaan go, mi nuh want nothing do yuh, mi nuh want. Alright, I wait till I go back to the Mi cyaan go give yuh pipe water. Pipe water alone yuh have here? Chlorine in it. I go send yuh money come and yuh buy one a di big sink ting dem, weh yuh run it straight through dat deh. It's about a million and change. Yes. Yuh put it right on di pipe and it give yuh spring water. Okay, filter everything. 100% spring water, like it coming from Blue Mountain Peak. Wow. Yeah, man. Yes, yes, yes. Di same ting Catherine Peak dem use and filter dem water. Listen to me. Yeah, I'm gonna get you that. Oh. Alright? Listen, gentleman, yuh must have sense and know di kind a man weh yuh fi talk to. Stay deh deh whisper bout mi love money too much. Yuh nuh love money, yuh a idiot. Mi can see seh yuh an idiot. Oh, sorry, sorry. And yuh know. Yeah, man. So yuh alright, babe? Yeah, man. Why yuh so nervous when yuh come around yuh mom? Because mi know she stay. Oh, she's a loving lady. And a true she know mi stay, yuh know. Yuh see her father? Mi haffi tell yuh bout dat man. It was a big mistake meeting dat man. Alright. Dat man. Mommy, yuh a go too far now. I just want something go seh, seh yuh father a sperm donor. Mi nah seh nothing else, I just, alright, sorry. Mi a go finish cook mi pot. Oh yeah, it smell good. Yes, oh, yeah. Smell good like yuh know what yuh doing. Yes, oh, yeah, of course. Debra, mommy. Mommy, oi. A mi, man. A who dat a call mi? Yuh favorite. Who a my favorite? Mi deh come. Mek mi come see a who a my favorite. Mi favorite. Yuh favorite out yah, man. Mi favorite? Yeah. A who a my favorite? Wah gwaan, yuh buy, mi see yuh buy car though. Hold on. Mi deh come. Right. Yes, yes, sir. Wah yuh a do a mi yard? A yuh dat? A yuh, yuh know, man. Yuh, yuh weh come a mi yard, come tell mi how yuh a whatever man, eh? And yuh call mi pon phone, tell mi how yuh tek wood and lick mi daughter. Mi love yuh daughter, man, and she mi come. Hello, yuh a listen or yuh not listening? Yuh could never love my daughter because yuh don't love people and beat dem and cruel to dem. Yuh a woman beater. Mi, no, mi just a beating mi love inna her. Yuh could never marry my daughter. Yuh is a wicked bwoy. Yuh seh yuh love my daughter and yuh turn round and tek wood and lick my daughter. Mi sure seh mi love her. In her head. Mek mi haffi end up a hospital, pay how much money. She nuh dead, she nuh dead. She nuh dead. So a dat yuh come fi seh, yuh not even seh apologize and explain di reason why. What is di problem? All now mi nuh know why, and mi think a joke yuh did inna mi go round a di road go see mi daughter lie down a roadside. Di way yuh wicked, yuh tek di wood and lick her inna her head and leave her pon di roadside fi dead, and now a come back and tell mi how yuh love my daughter. So A Jesus Christ out deh? No, mi ex. Yuh ex? Oh, dat man deh a lick, a beat yuh? Him cyaan beat yuh again though. Wah yuh want now? She. So yuh sure seh she alive? Yuh sure seh mi carry her back from hospital? Mi hear people seh dem see her bout di place. Yuh hear? So mi a come yah. So hold on deh. So mi daughter yuh come bout? Eh? Yeah. Why? Yuh come fi murder her now? Mi come back fi her. Oh. Nuh fi mi own. So mi a idiot fi give yuh my daughter. Yuh come outta mi yard. Come outta mi yard, yuh outta order. Tek yuh backside outta mi yard, bout yuh come fi daughter. After yuh tek yuh hood and lick mi daughter inna her head, yuh come a come chat bout yuh come fi tek back daughter. Tek back which daughter? Is yuh breed and get her? Mi waan fi know if yuh did breed mi and get her, or a yuh breed and get her. Yuh outta order. Yuh have daughter yah so? Yuh have wife yah so? Yuh have any child here? Mi get a different man fi my daughter. My daughter have a decent, respectable money man dat too. Mi daughter have a respectable man weh have manners and know fi deal wid people. Yuh think a likkle bit a money since my daughter meet dat man, dat man send to mi at Western Union and MoneyGram? Who is yuh? I never get a red cent from yuh, and a matter a fact, mi nuh waan nothing from yuh. Because yuh is a thief. Come back inna mi yard, mek a dash piss inna yuh face, yuh outta order now wah? Outta order and bright. Look how di bwoy mek mi wet up mi veranda. I shoulda piss a dash inna yuh face, outta order and bright. Come back inna mi yard again. Yuh cyaan see my daughter get good, good man inna her life now and yuh a tek time a crawl back. Yuh a snake? Eh? Mi fraid a snake, yuh know. Serpent, nuh come back yah. Don't come back yah. Anyhow, nobody tell mi seh dem see my daughter wid yuh. I delete her outta mi life, instant block and delete. Tek yuh time, open di door. Mi haffi go down and deal wid something, yuh ready? Must we haffi go, we have a reservation at di hotel fi dinner, yuh know. And yuh done tell mi seh yuh want lobster tail and cow skin soup. Mi tell dem wah yuh want and dem seh dem a prepare it. No matter di cost, come on. Yeah. Mommy-in-law? Oh. We got to go, yuh know. We just have like a fast pass through still, yuh know, 'cause mi haffi mek, it's family, it's good to have a good relationship with family. So that's why I'm bringing her come check her mother. Sorry, we can't stay for di dinner because we a hurry. Mi have some likkle business to deal with. It was nice having you here today. Yeah, man. But mi sorry I haffi leave 'cause I was cooking for you, yuh know. Nuh worry yuhself, man. There'll be more time, right? So go and eat weh yuh And mi know di breast yuh love pon di chicken, and when dem look bout it, but one next time. All right. All right. So, enjoy yourself. All right. Unu drive safe. All right. So we do. Okay. We do. I go get a day pass here, yuh know. Mek yuh can enjoy yuhself at di Royalton. Yes, and yuh know what? Yuh know seh I did want to talk to yuh, but because she's deh right, so mi nuh want she feel uncomfortable. Yuh know, mi did have one likkle bill fi pay. Mi light bill plus mi water rate and also mi rent. Mi wouldn't mind yuh send one next money fi mi. All right, wah yuh do? Yuh send mi a WhatsApp message wid how much it go cost, and yuh name and yuh account number. Okay. Mi just use di phone and do internet banking and put in yuh account. Okay. Nuh worry yuhself, man. All right. Thank you very much. Once mi in her, yuh inna di money. Nuh worry yuhself. Yes, stay in her. Yes. All right? As long as yuh nuh tek no hood and lick her inna her head. No, no, not me. Okay, thank you very much. You're a nice gentleman. What a nice gentleman, eh? Oh my God. Send more money fi mi. Morning. Morning, wah gwaan? Yuh face look familiar though. Yeah, mi face familiar. Mi a Pinky friend. Who is Pinky though? Yeah, yuh know who is Pinky? Pinky, Pinky, yuh see dat wid Pinky? Yuh see dat Pinky? Yes. Everybody a tell mi dat when I meet pon di road, dem a seh dis and seh dat. Even she herself, but mi nah no remembrance of dat. And mi woman a tell mi seh mi never deh wid nothing dat, yuh understand? Who a yuh woman? Susie. Susie. Yeah. One black short girl? No, she nuh really black. In my eyesight, she's beautiful and she's brown. So, yuh forget all about Pinky? Mi nuh know. Mi know seh mi know yuh, but I don't know mi know yuh from neither, yuh know? But mi nuh know. And mi and Pinky always a par. And mi come a look fi Pinky now and yuh a tell mi seh yuh nuh know Pinky. How does that work? No, mi and mi woman, but she gone pon di road, gone. Then Pinky a yuh wah? Mi nuh know Pinky. Mi don't know Pinky, mi da tell yuh. Mi know Pinky a who. No, this serious. That's why yuh a tell mi seh. So how yuh just walk in though? Because di door is wide open. Yeah man, mi know seh di door open, 'cause mi leave it open. That's why mi just walk in. Mi come straight in. Mi realize a yuh mi come, mi nuh tek no turn off. A really Pinky mi come up a come look for still. No, she nuh deh here. She when come here one day, Yuh know what I mean? And a kiss offa mi and dem way deh, mi a seh, "What is this?" So yuh just seh yuh nuh know Pinky? No, mi seh mi nuh know di Pinky like weh yuh a talk. Yuh understand mi? 'Cause di guy first somebody come wid dis Pinky argument to mi, so that's why mi a seh, "Which Pinky?" Right. Oh. But she come here di other day and she a tell mi seh mi and her did deh, and mi and her deh, or something like that, mi nuh know. 'Cause mi never deh, mi go away fi a while, and mi come back. Yuh sure yuh drop and lick yuh head? No. No, no drop and lick no head. Mi just fly pon one trip and come back. When mi come back, mi come see mi woman, and after dat, mi nuh know what go wrong after mi come back. Yuh fly go pon a trip? Yeah. And come back. So dat mean seh yuh mindset fly gone then? Well, yuh fly gone pon di trip? No, man, no. A business mi go do, and mi left go do business and mi come back. Only one problem since I come back, it's only about relationship. But all a mi business dem a work perfectly. But I don't understand why do people keep on confusing me that mi deh wid Pinky when mi know seh mi deh wid Susie. So Susie and her mother. And mi family weh mi know, yuh know, because a mi mother-in-law, yuh know what I mean? Yuh must know Susie mother. Candy. Yuh know Susie mother? Yeah, man. She name Candy. Well, so yuh and dis Susie, how long unu a talk for? From long, long time. I can't remember how long, but a long time from, I think, she seh mi and her did a talk from a likkle bwoy. From a likkle bwoy. Eh? Yes, so. And yuh and Pinky a talk from yuh a likkle bwoy? Well, hello, but anyway, anyway, mi have some business to attend to, so yuh have to come back one next time. Yuh feel like yuh drop and lick yuh head. Yuh not see it? No, for real. Where we talk though? Yeah. Yeah. Yeah, man. So, yuh get everything that yuh want? A likkle dark, short girl come here a while ago, babe, and saying, a come with the same aggregation about Pinky again. Alright, when yuh come, we talk. Alright? Yeah. Candy. Candy. Oh, dem nuh deh wid one name Candy. Okay, mi a check dem around here. Ask, 'cause something fishy, something fishy a gwaan. God. Miss Candy! Who is that? Miss Candy, oi! I come in. Woi. Hello. Hold on. Jesus Christ. Yuh know seh mi deh seh hello and mi never know seh a Pinky. Wait, hold on deh. Weh mi phone? Yuh feel sick? Yuh want mi call di doctor? No, sick, mi sick, mi seh a bare disaster tek mi. Disaster? What happen to yuh? Yuh remember di man weh mi bring come and tell seh mi deh fi 5 years? Mi husband. Oh Lord. A wah him do to yuh now? Him deh fight yuh? No. Di man stop from come round mi and di man stop from talk to mi. And right now mi nuh know weh him deh. Nuh seh so, man. Weh yuh daughter deh? A she mi come fi talk to. Oh, yuh come fi talk to yuh friend. Yuh know, she's not here at this moment. She's in England. And I don't have any number for her yet. 'Cause yuh see, she just reach. She nuh buy none. Weh yuh seh she deh? She deh a England, but mi nuh have no number fi her yet 'cause she just reach. She nuh get no SIM card yet. So as soon as she give mi her number, mi will give yuh it, and so yuh can call her. She nuh deh inna Jamaica no more. My daughter deh a England. She gone over, that's good. Yes, England she deh, mi love. Mi thank God, yuh see. My daughter was so lucky. She find a man that can help her and take her overseas. I never know seh my daughter coulda go pon plane. Mi never know, but guess what? Her father did seh him a go file fi her. Nuh bother dead, nuh bother dead, nuh bother dead. Listen, nuh bother dead. No, listen. Listen, listen. Mi want back mi man. No, listen, listen mi. Mi want back mi man. All right, listen, yuh hear mi, darling? Let mi talk to yuh. Remember, I can explain about this thing that you're going through. I've been through it. Listen to mi. Mi been through it too. Listen how it go, mi darling. You're a nice girl. And let mi tell yuh, if mi daughter never tell yuh, her father deh overseas and did a file fi her. But she find this man. The man is so nice. So the father file fi her. And she gone overseas. And a the man weh she find give her money fi go over deh. Yeah, dat good, but mi seh mi man gone lef mi. Mi nuh know weh him deh, nuh, mi. Oh God. Then a weh fi yuh man coulda deh, mi love? Well, mi sorry fi hear bout yuh condition. But all mi a tell yuh, my daughter gone overseas. Mi wish she did deh here fi yuh lean down pon her shoulder. But as soon as she get one SIM card, as mi tell yuh, as soon as she get it and she call mi, mi will give yuh the number so yuh can call her. Her father tek her overseas. Ooh, the man gone lef mi. Mi cyaan believe this. Her father tek her. Oh my. But she a go come back 'cause she have one man out yah. Good, good man wid money. Yes, anyway. Mi sorry fi hear wah a gwaan inna yuh life yah now. But don't worry about it. You can pray. Why worry when you can pray? Yuh know seh mi a go lef yah now. Yuh a go right now? Yeah, mi a lef. Oh my. Then yuh nuh want nothing fi eat? A cook, mi did a cook, yuh know. Mi coulda give yuh likkle something fi eat and tek up yuh stomach. Don't worry about who is not worrying about you, mi love. Have a nice day. Safe travel. Yeah. Yeah. Like mi glass? It nuh look good. Yuh like mi? No, it nuh look good. Fire, wah gwaan? Wah gwaan, mommy-in-law? Yuh know seh mi did want one money fi go pay one bill though. Alright, so yuh daughter just gone pon di ground deal wid something. As soon as mi send two a di car dem go a car wash, anyone a di car dem come back first, I will drive come drop off a money gi yuh then. Thank you. So thank yuh. Good though, differently? Yes. Mi alright. Mi just went waan go clear one bill, 'cause yuh did promise mi one money from di other day, but mi nuh know if a busy yuh get busy mek yuh never come. Yeah man, I've been busy. Tie up. Anyway. I so far, I so far. Yuh are di, mi just waan tell yuh something before yuh come. Yuh are di best. Yuh is di best son-in-law mi ever have. Yeah, yes, man. Alright then, later. Alright, cool. Yeah. Good evening, Miss Candy. Good evening, Miss Candy. Wah yuh want? Wah yuh just barge up inna my yard so? A wah? So why yuh attack mi like dat? Mi simply a greet yuh. Mi can come in. Who yuh and wah yuh want? No man, everybody get delulu now. Mi nuh memba yuh, yuh know. A who yuh again? Go, di Rasta man yah, him seh him kinda memba mi. Yuh come off yuh yard yah seh yuh nuh memba mi. But mi nuh memba yuh fi true, a who yuh? Alright, mi come siddung and mek yuh know. Wait, hello. Mi seh who yuh? Yuh cyaan just step up Mi a yuh friend. Mi a yuh daughter friend. See, yuh a mek mistake. Yuh a my daughter friend? Yeah. What is your name? Deborah. Mi and Deborah a friend. Yuh and Deborah? Yuh can call mi Amanda. Yuh nuh memba Amanda? Okay, have a seat. Mek mi lock mi door, 'cause mi nuh want yuh peep inna mi house, 'cause mi not even know yuh. Mi know yuh come thief out mi things dem outta mi place. Siddung right yah so. Don't come too close mi neither, yuh know. Siddung deh so, 'cause mi nuh trust yuh, yuh know. Wah yuh seh now? Anyways, let mi tell yuh wah mi really come bout. Yuh a tek long fi talk, girl. Mi a hurry, a somewhere mi a go. Somebody a call mi, dem a go send some money come gi mi and mi haffi go collect it. Anyways. Eh? Pinky, yuh memba Pinky? Yeah, what about her? She alright? She not alright. Yuh know seh mi pass Pinky mad out. A walk a eat outta garbage bin and my friend nah go so. 'Cause wah, mi check, a seh, a Rita woman. And Rita woman tell mi seh a somebody mek she stay so. And it nah go go so. So that's why mi come to yuh. 'Cause wah, mi waan know who mad out mi friend. So everybody weh know Pinky. Wah yuh seh yuh name again? Amanda. Amanda? Why yuh choose fi come to mi? Listen. Come deh tell mi seh Pinky. Of course mi know Pinky. Mi know her, but mi never know seh she mad out. A one woman mad her out and tek her man. One woman? Yeah. Mi go her boyfriend yard. Go ask him bout her. Di man look pon mi and tell mi seh him nuh know who name Pinky. Yuh still deh? Which boyfriend? Yuh nuh know Pinky boyfriend? Di man weh Pinky used to talk to. Mi siddung right here so, and mi see she come over here a cry. She bawl, she bawl, she bawl, but she nah explain a wah do her. She just a bawl, she just a bawl and a bawl and a bawl. And him go a seh mi man lef mi. Mi just a seh, a just dat him seh, him nah really explain and tell mi wah go down, weh cause di problem between she and her man. But all mi know seh, mi sorry fi hear seh dat happen still. No, hold on, mi a talk to yuh. Yuh see Pinky now? Mi love her like mi owna daughter. God know mi tek her fi mi owna daughter. Mi love her very much. And mi wish she coulda have one good man just like how my daughter find one good man. All your daughter, mi and her nuh friend again, yuh know, but mi well waan see her, 'cause a everybody weh know Pinky mi a go to. Di Rita woman seh she can mek it reverse. So that's why mi come to unu. 'Cause mi a go mek she mek it reverse, 'cause my friend nah go so. So true di Rita woman tell yuh so, yuh come to mi? Yuh know, yuh mi a seh no. Mi seh, mi a go to everybody weh know Pinky. Then how dat argument deh concern mi and my daughter now? Including your daughter, because unu know Pinky. So true mi know Pinky mek yuh come and, girl, let mi tell yuh something. Yep. Yuh see my daughter nuh love people man. She have her owna man. So if Pinky lost a man, dat don't mean seh yuh fi come to mi true yuh go a one madda woman. Di mother woman tell yuh seh a one woman do it. Dat mean seh through my daughter and she a did friend. Look here. Mi nah seh yuh daughter do it, yuh know, miss. No, mi never seh yuh seh dat, but, oh, a daughter mi have. She a woman, and yuh seh di obeah woman seh a one woman tek weh Pinky man. And how curse a go reverse. Mi tell yuh something, di blood a Jesus against it. Mi daughter nuh tek weh nobody man. Mi never seh yuh daughter, as much as how mi and her a nuh friend, mi nah go tell no lie pon her. Mi never seh a she, mi never seh a she do it. Di woman seh a one woman do it. And mi only a come tell unu. Because somebody else a go mad out. Well, mi sorry fi hear bout Pinky. Mi really love her dearly. As mi tell yuh before, mi tek her fi mi daughter. But dat deh mother woman deh weh yuh go to, mi nah seh weh she seh cyaan work, yuh know. But mi sure seh mi nuh have nothing fi do wid it, neither mi daughter. Yuh understand it? But anybody dat ketch, mi sorry fi dem. Mi just hope and pray it's not mi daughter do it. Alright, when di cock crow three time, and di person mad out, unu cyaan seh mi never Hold on deh, hold on deh. Weh yuh seh? Which cock? What kind of cock yuh a talk bout? When di cock crow three time. A so di woman seh? Mm-hmm. Seh when di cock crow three time. Di cock a go crow three time. Wah go happen? And it a go reverse. So anybody weh put it pon her, it a go reverse pon dem. Oh, thank God mi nuh inna dem deh nastiness deh. Thank yuh, Jesus. Okay. Yeah, mi just come fi mek yuh know. I hope di cock crow. It a go crow. And it reverse back pon di right person weh do it, 'cause dat a wickedness. Wickedness, man. Strictly wickedness. Alright. Thank yuh fi come tell mi still. Mi sorry fi hear, but what? Yuh couldn't, yuh cyaan just tek off Pinky offa di road if she deh walk up and down pon di road? Yuh love mi? Yuh love mi not? Yeah, Deborah. Morning. How yuh never tell mi seh a Pinky a yuh friend? Yuh know who tell mi? Amanda come over here and tell mi. And when him ask fi di same link weh mi gi yuh. And a after mi gi him mi link, yuh know, she a tell mi. She nuh know seh a yuh do it, yuh know. And mi deh yah and put one and two together and mi figure out seh a Pinky a yuh friend weh yuh do it to. All mi haffi tell yuh seh, yuh know, gyal, mi cyaan help yuh no further. Just look out fi it. Yuh must see yuh mother out, yuh know. So most likely if dem turn it back, yuh know, a yuh a go be one fi mad. So mi nuh know fi tell yuh seh right now. Try hope and pray. Mi cyaan help yuh no further. Mi sorry bout dat. Look more. Yuh love mi? Yuh love mi not? Pinky, yuh hear dat? What I see? What, watch out, watch out. Yeah. Kiss mi, baby. More thing. Alright, so mi can use it pay bill. Yeah, man. Thank you very much, yuh hear? Alright. God bless you, mi son. Alright, 'cause mi a hurry, mi a so look at things a deal with, yuh hear? Alright, alright. Alright. Yuh daughter seh mi a come link yuh later. Yes. Thank you, Father God. Gi her di Benz fi drive. And di best son-in-law, di best son-in-law mi ever have in mi whole life. God bless you. God bless you, mi son-in-law again. Alright. Thank you, Jesus. Mi a go clear mi bill yah now. Watch out. What? $12,000? A lie. And mi bill a 8,000, yuh know, so mi can use di other four and buy likkle grocery. So mi nah go bother hungry again. Thank you, Jesus. Pinky. Pinky. Want some? No, yuh want some? No, mi nuh want it. Mi nuh want it. Yuh want some? Oh God. Pinky, wah do yuh? Who do yuh so now? Jesus. Hey, yuh want some? Pinky, yuh come like mi daughter. Who coulda do this to yuh? Yuh want some? What a wickedness. Oh God. Yuh eat from her. Wait, no. Wait deh, wait deh. No, mi nuh come fi, mi nah hurt yuh, mi nuh come fi. Pinky, memba seh mi a yuh mother. Mi a yuh mother. Oh God, memba seh mi tek yuh fi mi daughter, yuh know. Mi tek yuh fi mi daughter. Alright, Pinky, alright, Pinky, wait, wait, wait. Come here, come here, mi a tek yuh off a di road. No, yuh cyaan stay pon di road, mi nuh want nothing fi do yuh. Pinky, come. Pinky. Pinky! Pinky! Mad woman lover. How yuh a call mad woman lover? No, yuh mad girl kiss man. Who mad? Bredda, yuh think a mi yuh want? Yuh think yuh want mad girl kiss mi? Yuh think a mi? Yuh think den how yuh mek dat happen? A run mi run, yuh see mi run pon di girl. But kiss mi, baby. Yuh think mi want mad woman? Mad woman can kiss anybody. Yuh see, mi a kiss yuh too. Kiss mi. Kiss mi? No, sir, no mad woman cyaan kiss dis bwoy yah. No mad woman cyaan kiss yuh. Dem deh same ting deh cyaan reach mi. No mad woman cyaan kiss yuh. No. Alright. Wi a go deh yah fi hear seh mad woman kiss yuh, yuh know. Yuh think a mi want she kiss mi? Yuh think a mi yuh want him kiss mi? Di woman, yuh see woman fast, a tick, a tick, woman slam inna mi top feet and him buss kiss pon mi, but dat good still. I love she love yuh, man. At least a nuh one man kiss yuh. Listen to mi. It better one mad woman kiss yuh more than one man kiss yuh. Listen to mi. Nuh walk up and down and tell nobody seh mad woman kiss mi. Mad woman a kiss mi. No, sir. Alright. Yuh gwaan yuh ways, man. Yuh soon get fi yuh kiss too. If yuh hear dat, a nuh mi, 'cause a nuh mi waan see. Yuh a get fi yuh kiss too, man. Mi? No, sir. Dat cyaan happen to mi. No mad woman kiss mi. Kiss mi, baby. Kiss who? Yuh nuh see seh yuh mad? Yo, move from yah so and go nuh, man. What? Yo, move from yah so and go. Jeez, hey. Look yah, nuh ramp wid mi. Mi cyaan believe seh girl kiss mi, star. Cyaan believe. Jesus Christ. Yuh friend a go laugh offa mi when him see mi. Jesus Christ. And look how mi a brag and boast, mi a laugh offa him. A wah gwaan? Wah gwaan, Chargie? Weh yuh tell mi up deh so a while ago? Eh? Well, a dat's why nuh good fi laugh offa people, yuh know. It's 'cause yuh a idiot, yuh know, seh yuh in love wid Pinky and wah deh and yuh a laugh and one bag a something. So a true love, yuh deserve di kiss. Yuh deserve di kiss deh because a yuh tell mi seh how yuh in love wid Pinky. A long time yuh love have Pinky. So continue love Pinky. See yuh get weh yuh want deh. True love kiss. Nuh worry yuhself. I know, star. A weh yuh deh yah so deh do pon di roadside? Mi a wait pon somebody. Yuh a wait pon somebody? Yeah. Mi nuh believe yuh. I am waiting on someone. Yuh a wait pon somebody fi go which part? Mi nuh haffi tell yuh weh mi deh go. All yuh need to Weh yuh mean? Hello, memba seh mi a yuh mother. Yuh forgot? So weh yuh mean yuh nuh haffi tell mi? A wah happen now? Yuh nah tell mi nothing again? Oh. Sorry. But anyway, mi got news fi yuh. Di other day, Amanda come tell mi seh yuh tek weh di people dem man, Yuh memba Pinky? Yuh must know who mi a talk. Amanda tell mi seh yuh tek weh Pinky man, and right now Pinky mad out. I hope nothing nuh go so. I hope a nuh so it go fi true. It nuh go so fi true. A matter of fact, yuh know wah? Although mi nuh memba if Pinky have any man none at all. Mi don't know if she have no man. But if a true di girl deh talk, mi don't know. Mi a go deh tell yuh weh she tell mi seh. Eh? Yuh understand? But mi nuh tek nobody man. Yuh nuh tek nobody man? No. So why yuh a smile? But mi have. Why yuh a smile? If a nuh true di girl a talk, why yuh, although mi never seh a true, yuh know. Mi just a seh if. No, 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 no. Mi don't know. Yuh a mi daughter and somebody come tell mi something bout yuh, so mi just a come seh it to yuh. Mi never haffi seh it to yuh. Although mi never used to see her wid no man. Mi nuh know if she a no man, mi just a seh dat. Mommy, well, yuh seh cyaan go a laugh. And mi swear seh mi nuh do dat. Help! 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 Deborah, go on, help. Mi cyaan manage. Deborah. Deborah. Jesus. Deborah, wah do yuh? Wah happen to yuh? Wah happen to yuh? Oh, Jesus. Put on yuh slippers and come and mi carry yuh home. Let mi go, yuh hand dirty. Yuh smell like yuh shit up yuhself. Deborah, come mi carry yuh home, come. Come and mi carry yuh home. Yuh smell like a shit. Yuh waan bathe. Deborah, come. Come mi carry yuh home, come. Come now. Jesus God, wah dis fi mi now, Father God? Deborah, come and mi carry yuh home and carry yuh go a one doctor, 'cause yuh look like yuh sick. No, man. Wah happen to yuh? Wah really happen to yuh? Yuh nah talk to mi, yuh nah seh nothing at all. Mi not even know wah fi seh. And yuh nah come wid mi. Mi haffi go down to my police station or however it is and mek somebody come fi yuh. Mi seh, no, yuh nah come. Why? Come off a road. Alright. Mi a come back fi yuh. Wait. Like yuh remote nuh battery. Battery. Pull it and spin it and then yuh just try to use it again. Baby. A gwaan. Weh yuh waan go? A go eat two fish though. Mi go down a Blue Hole. Blue, a fi who mi a go? Wi fi go down a sitten deh, man. Down a Flag City. Alright then, nothing wrong with that. Dem fish eat good? Yes, man. And dem do nice grilled lobster too. That's why mi haffi love yuh so, yuh know. Gi mi a kiss. Why yuh love kiss so? Yuh love kiss too much, man. Yuh nuh care fi kiss mi now. It's alright. Nuh bother gwaan so, man. Yuh nah gi mi kiss. Kiss ting, yuh kiss. Yuh nah gi mi no kiss, but yuh da kiss di mad woman. Who da kiss mad woman? Mi? Man, unu reach to di end a di movie yah. It's a good vibes. Yeah, but look fi di next movie a come up now. Dat one a name Freedom Street. So it's a unique story. Present tense. Capture part a history. Let's go. Bag a ting go gwaan. Wi deh yah. Wi a look forward fi 2025. Yeah. Pray to Jah fi keep us alive. 'Cause wi deh inna one dangerous place weh people die any minute, any second, any hour. Yuh know what I mean? People cyaan buy cornmeal, cyaan buy flour. Yuh know how it go. It's a sufferation time, wi a try mek it out, yuh know what I mean? Wi still have a lot to do and a far way to go. Wi plan, have good ideas for di new year coming. Mi a try get miself one camera. Wi have some camera one at a time still. So mi go start warm up miself back wid dem. 'Cause mi a go back to camera for Jammy Wood. Yuh know, wid better lighting, better sound quality, and better acting. Yeah. And we're always looking for new females, yuh know what I mean? 'Cause it's a growing business. Yeah, man, so wi go start off back wid, mi have three a dem weh mi buy already for a long time. Yeah, man, so, but mi planning to get a bigger camera than dis though. But dis a just warm up back miself, put back miself into camera. Yuh know what I mean? And bag a ting go gwaan though. I'm optimistic what di new year bring. Yuh know what I mean? So, di female, di number deh pon di screen, just contact mi. Yuh know what I mean? Pon WhatsApp, yuh send mi a picture, yuh age and yuh location, yuh know, weh yuh from. Yuh know what I mean? And wi tek it from there. So, di new year is gonna be a good year fi yuh have life. Regardless a wah a gwaan, wi seh give thanks. Glory be to di Most High. Burn it down to di ground. Tek wah yuh tek and go do wah yuh do. Yuh know what I mean? So big up to all a di sponsors and people dem from back then dat gi wi dat support deh from di beginning. Yuh know what I mean? As wi go into di new year, wi need strength fi push inna di new year. Yuh know what I mean? So it can be new people coming now. Yuh know what I mean? Help di movements go forward. Or di same people dem from dat time, wi need fi link back and get some tings up. Yuh know what I mean? Tek wah yuh tek and go do wah yuh do. So, dis year, next year, wi a come and now, mi think mi waan go inna merch. Yuh know what I mean? Some tings, some tings. Yuh know what I mean? So, but mi nuh have time fi talk too long, yuh know. Right? 'Cause mi a do get together fi di staff dem tomorrow. So mi haffi get weh mi get done today. So mi have a movie fi shoot today and done before tomorrow. Yuh know what I mean? Yeah, man. So yuh tek wah yuh tek and go do wah yuh do. Keep yuhself safe anyweh yuh deh inna di world. Yuh know what I mean? Burn it down to di ground. Yuh know what I mean? All a di fans dem, one love. Burn it down to di ground. Yeah, man.